Yes, man. And that was designer from Dini Esitro. Ecela ngephanda umntakasi. Yazi bandani ukuthi designer apha kulanto mos xa ungayazi English ungayive ingoma ithetha ngeEnglish. Xa manje iphanda. Phana noma uthetha ngitshela ngikuthanda. Ngikuthanda. Yeah. Ngikuthanda. Ukhule ungasazi isingisi ne. Thanda. Ngikuthanda. Thanda. Well, now for it is 11:32 on our last and yogqibela interview from Dini Rikoti Street 40. Right about now sakasibokole asiphe Fondini kuthiwa sizawuthi qaba nje sine kwamkhamtwi. So in terms of Street 40, if ever umuntu lapha by showcase uyasazi Street 40, and maybe if ever we artist sakasa interviewer Street 40, yes okanye sakhe saku event yakho Street 40 sakasafika pha ku event yami. Sancokola ke manzi ke namhlanje with one of the owners okanye the founders of Street 40. Without wasting any time, ukhona na kubhuti. My brother, let me take this wonderful opportunity. Kai qala sitsho mic yakho before. Kai babe. Malibonga. Igama lika Malibonga. Nayile. Hallelujah. Yeah. Jesus. What about now? Siphethe qala ngoThixo sithi the founder, owner okanye intoni? I'm the manager. The manager of Street 40. Amntakwethu amanye kaloku. Nangu Liyema, let me take this wonderful opportunity and greet you Ndobulise Fondini. Inkosi bhuti, but ke andinguyule. Nisto mfethe. Nisto but uyayazi mfethe, nisto intoni. Akholeka mina. Uyabulela bhuti ngokuba nesimeme apha enkosi. By the way, Nisto aka Ubudone Veskameka. Liyema lo nibhatyazayo ngubani yena? Liyema ngomnye esisebenza naye. Nguye kahle runs interviews most of the time. Okay. So nguye. Okay. Bhuti Danisto. Yes, ndiyabawe bakene ababukeli naba ababeke indlela baparlament bamamele ke Street 40. Yabo. Ndiyafuna ke utsho okay ubhuti ngubani utsho nje uziyaleze nje ebantwini utsho ungena nje kancinci uba iStreet 40 esi aze ngaso apha yinkqubo edibanisana ntoni okanye kwenziwa ntoni kwese Street 40, because sometimes eradweni iyafana nje nefone. There is always abantu bayatshintshana namhlanje bekumamele omnye ngelaxesha wayefikile okanye uyivile le party yoba ubuthetha ngoba wena uyintoni omnye khangayive. So for that case ndifuna usicacise ubanzi kwenzele omnye uzocacisela umuntu ongazi oziyothela abanye abangazi ukuba nawo bazi. Okay, inkosi bhuti igama lami nguAsenathi bakwaMay. Ndisuke eQonce. Ndingumbongo uMbuyisa uMathobela Ngixhosa phone. Abantu begxotha ngedate. Where's your special? Yeah. That's why ndiselapha lokhu ndingumntu. Okay, yeah. Kodwa ke kwi-platforms ndifumaneka njengonisto. Andazi ndingunisto. Ndi-manager of iStreet 40. Okay. Yeah. iStreet 40 we write articles ngabantu. Upcoming artists in any platform. We do articles and then we do podcasting, we do interviews, quick chat, and then we do performances for Whoa. That is Street 40. That is us basically. That is us. The residents sense are all show. We do understand good. Abantu do need a platform whereby they are going to get exposed because you once said showing we need collaboration more than competition. So that is what we are doing. Sithatha abantu sibabeke phayana. So if ever ukhona umuntu olapha eBhayi basically Eastern Cape, because we do Eastern Cape yonke yabo. Angas conduct Street 40 in all the pages Street 40. Yeah. So you can DM us kuzo zonke. So for instance, if somebody has a show anganibiza nizoyicover channel for free okanye how does it work? Nibhale article bandithi not ibhale article ngam ningavele nibhale se anawundazi.
yeke into ebendazo. Yeah. So how does it work in the street for them? Niyazikhangelela iartist okanye iartist ziza kuni yeah. Zikhona iartists ezizayo ukuthi ngenxa bazibona umsebenzi. Okay. Zikhona iartists esizikhangelayo. Okay. Siye kubani sithi bani we are doing this and this and this. So esicela yabo ukwenza and then avume and then abanye abavumi ke unfortunately. But you can DM us if ever you have DM us yabo. Thina sizakwenza i-research about wena because sine standard esizikhangelayo. Awunothi uyi-artist and then xa singena kwi-social platforms zakho hayi bu akho msebenzi poste into zakho Umuntu akanayo nengoma. exactly yabo. So you nikhangela benzayo. Sikhangela abenzayo ungayi-upcoming but if ever there is umsebenzi and then we are willing to work with you. And then ke ngoku if ever you DM us and then sifumanise kwi-research yakho i-research yethu you do qualify. Yeah. Siza kuthumelela i-form that you have to fill via uGoogle and then sithathe thina la form siyisebenze phezu kwayo. Oh, okay. Like since do you have you tell ibhale articles ibhale ntoni. So where do those things zibaphi? Nisibhala zibephi i-articles like i-articles zona sine Facebook page. Okay. Yabo siziposta phaya ku-Facebook page kodwa ke kuyo yonke into esiyenzayo siyayiposta kwi-platforms zethu zonke. I-articles kodwa zona zifumaneka kwi-Facebook page yodwa. Okay. And then that has to do with videos and then you can get in all digital platforms. So you spot an artist. Yes. Then you work around la craft yakhe, which is if ufuna ushutelwa music video you help. Yeah, we do help. Which is in form of cameras and equipment. Yeah. Okay. Sort of branding. So for footage. Yeah. Inhlelo niyenzayo. Articles. So mphulaphuli we-STKFM besitshilo apha kuKasi Global Flow sizaniphathela lamathuba ngoba kaloku lithuba eli lokuzi-expose as an artist. Yeah. Which is nina buthi ningena kula gap yokuthi hayi eBhayi akukho funds and means zokwenza i-art yakho igrowe. Nina nithi do your work and then we help you. Exactly. Yes. Yeah. So nango ke ubhuti ke we-Street Forte which is apha ekuhambeni kweshow uzazixela kwi-handles zakhe. Wena mbukeli wena artist imameleyo right now nalithuba ichamule xesha. Yeah. So mntakwethu njengoba niyenza nje ke ngokulanda ndiyabona ukuthi niyenza nge-funding eniyithatha ngoncedo eniyithatha nge-equipment eniyithatha who is helping you nina ke ngoku are you in a state whereby ni right okanye you still need help in terms of your funding and don't uncedo lona siyalidinga cause sizibethe ezimbokothweni zethu. Okay, yonke le nto ne sizibethe ezimbokothweni. Unfortunately uqala kwam udibana kwam ne-owner ne we've met yena sithi une camera ne and then ne-mics yabo. So I was like okay sithi mna I did content ne whereby I go to a show and then ask the questions and then yeah. So ke ngoku I was like man can cool. So ndadibana ne-owner sancokola and then ke ngoku savana ekuvaneni kwethu ke ngoku sayipusha and sikhuphe ezimbokothweni zethu. For umzekelo ngoku i-laptop yophukile. No. So asikwazi uedit because uyo-editayo so akakwazi uedita ngoku. So umsebenzi wethu uzawukhe acothe kancinci. Okay. Uzakhe acothe kancinci. So we do need help kahle. Injalo. Are you a company? Are you registered? Something like that? Yeah, we are registered. So ndifuna ubuza ne what's the drive behind this okanye mandithi yintoni because asozubani avuke phakathi something artist. Yeah, yintoni ufuna uyibona yenzekile. Yeah, yintoni. Yes, why you wanna do this and then uyenzela uba makuthini. Before the show, I was one of the people about
ebhaya yakho nkxaso. I was one of Okay. the people about ebhaya yakho talent. Yes. Yeah. So and then ndaqalisa ngokuya and then I started to say no man, there is inkxaso. There is talent only if you go outside and search for it. And then only if you keep it consistent and then everyone will keep on supporting you. Yeah. So the reason esiyenza le nto is that bona uba i-artist zikhula apha eBhayi, so that's the main reason uba sonke sikwazi ukukhula. Okay. Because ekukhuleni kwakho kukhula Khula nawo. Sibane sami Because sikhanyisa. sometimes you could see ukuba uNtswambo but ungayazi uba kutheni. Angadanantseki. Exactly. Yeah. So that's where we come in. So yinto enjeyana wena. Beautiful stuff. So xolo nje kancinci lo mbuzo wami ubanzi ne. So kwi-artist ngokuzinceda kwenu, you spot uMabutela pha, he's a singer. Hayi uMabutela manje siyabona uyasebenza, sithe go through i-socials zakho sakubona uyasebenza. Ucinga ngokwenza ishow nge-8 August. No, we can come sizokhavarisha ngezinto sizithetha ngazo. Is there any fee funeka ikhuphile or is charges enizawuzenza kuye okanye you are just doing it for free? You just cover transport. We do it for free. You can't transport nokutya qha. Yes. Otherwise thina sizawufika senze into yethu. Okay. Then sikunika umsebenzi wakho ufunayo and then sibe nowethu esipostayo. All right. Okay. So when let's say somebody has this event and would like you to be there, yintoni lenomenzela yona for instance? Khawuphinde ubuze? Thina le event ehlobo nibize ngalo ne. Uzotsho uba niza ndenzela ntoni? Umabutela utsho uba niza Okay. kufuta picture, we're gonna Okay, have Tina, okay. how yeah. Okay. service yenu. I-service yethu we do interviews, ne? We do clips of i-show le yakho, and then we also do take pictures abafuna uthatha pictures. Yeah, and also the pictures there's a show there. Yeah. Kuthiwa inhle mna kwethu. Beautiful. Wena bani ke waseBhayi eMambozana okanye Eastern Cape uthi bayajikeleza. So nalithuba kwakhona because sifuna mosuzibeka emappini, sifuna ubonwa, uyabo, which is out nowadays socials ezibalekayo. Awuzokwenza i-pictures uyozixhoma complex yokubona complex, no, funeka uzipostile. Aba bantu ke bakhona for lo msebenzi xa usenza into zakho, which is uzayikhavarisha la transport, uphinde uyayazi abantu bayabulelwa ngokuthi baxebela bafumana idrinki bangadinwa ile nto belapha. Idrinki ke nedlo yoba uthi umuntu awuzakhupha idrinki, ndizama ukuthi imotivation yobe yamandla xa besenza lo msebenzi ubatyise uba transport yonke laa nto. Ndizama uyicacisa bobanzi le nto buyithethe ndibeka ndiyiyo. Yes. So Nisto, what is in the future for the Street Forte? Because I can see now the way that indlela uyithetha ngayo uyithetha as abantu abafuna unceda nento and where do you see it phambili? Do you see it isenza imali okanye how do you see Street Forte in the future? Maybe in the near 5 years, something like that. Okay, but in the future, we want. There's a lot that we do basically, as also as the individuals. Yeah. That, but now see that for Street Forte. In the near future, what we want to do is to be that platform whereby when you enter our page, you see there's this person that came from us. Now Panjali is known because he was at Street Forte page. Yeah. So that is what we do. We want to elevate abantu straight. Abantu bathi bephumelele sebephumelele kanti besuka pha. Yeah, we'll see that platform that is known and is raise value up Eastern Cape. Yeah. Apho sikhoyo kufuneka ucace uba Street Forte yasifikile. Okay. Usathetha njalo. So kule nto niyenzayo wena bhuti lo msebenzi mhle kangaka. Niwenza out of your pockets. What's your win? What do you get nina? Okanye inibuyekeza njani nina as a Street Forte? Le nto yokunceda abantu niyovela kwi-events zabantu ningabhathelwanga. Uyabo nina inibuyekeza njani? At the moment there is no physical
yabo so ukuxola kwethu emphefumulweni Yes. sixola ngaphakathi Selutha. because senza into esiyithandayo yabo. So into njeyana but at the moment akukho nto sinoyikhomba sithi ABCD nokuxola ngaphakathi. I-challenges are not ini nazo ngoku nje lo msebenzi wethu. Singabantu abaphandelayo so lixesha. Okay, nezi laptop kusanithathana ngazo. Ne-equipment zethu azikho ninzi abazokwazi ukukhaverisha mina for umzekelo mna I'm using ifowuni but ifowuni yami ine-quality and then there is i-camera siyakwazi mhlawumbe ndikwishow yakho and then I cover with ifowuni yami and then The other angle. omnye ukwishow katamabuda covers with i-camera ibuyidibane lana sininike into yena. Okay, ake. Nanso ke bantu base Eastern Cape ilapha ku STK sithe dadle etafuleni siyondlalile ke yityeni ke ngelihlobo so wena buthi ndiyafuna ba utsho ubaxelela abantu ba ufumane kanjani uSTK yo unansi kamini uStreet for 10 ya ukwenzela ba ubani nobani azonicontacta uyayiqonda. Kuzo zonke ii-platforms sinu-Straight for 10 kuzo zonke ii-platforms sinu-Straight for 10 and also if ever you can contact me on 078 4481820 WhatsApp or not e-calls 078 4481820 and then you can also DM me ku Facebook it's Nisto May NISTOMAY and then on TikTok ngubhuti onendebe zikaMekhaya. Yo Sisakamela ngeta yami. endaweni Yeah, sakamela. Kalakani ngithi not nge-Afrocom. But ayangena Yaphosisa. Manje ngiphethe Afrocom yambuza ibona Sorry, practice. angeni kule conversation yena anandi Take now my Hlala ngaphandle. Danisto, any last words man sivale ndawethu. yeah ndiyacela ke ku last words zakho ne uzoyi-include into yoba you need help if you really do uyeva ke cause abanye abantu they are there to support abantu abasupporta abantu And abanye abantu bangacimba so right ubrand just because uchebe ikhadi. yes so Basengakho nto ibitha. ibabubanzi thetha nabo motivate them but ubuxela uba uyalidinga noncedo oluthile to push lo msebenzi. Okay, I'm not much of a motivator but kenza uzama. Yes. Thetha nabantu bakho nje. Guys, as a Straight for 10 siza phambi manqale ngokubulela uqala aba basixhasayo because si platform ekhulayo so besibulela kwaba basixhasayo sicela ke ngoku nabangasaziyo bangene ku pages zethu and then basilandele that would mean so much to us. Guys, and we're also running the platform on our pockets. So besicela if ever there is something oqomba hayi singabanceda ngayo and then you are much welcome to do so. You can DM us on platforms only Straight for 10 and then if ever you want to WhatsApp me it's 078 4481820 amazwi enkuthazo I will say mazwi uThixo. Thank you. Nkosi ndawo. Ndakasisi. And that was Nisto. Fondini uyazona ke video yonke into eshutwayo apha nguNisto and Nisto uye lona ustatela coverage footage everything here. Apha ngoku sithetha nje. Yeah. Thank you very much Ndakasisi. This is Street for 10 so Fondini right about now on our last masivale. Masi Dango. Dango.